Nanglitum aphan pini laso tovar kebonai kesalam aputhak Golaghat pensi kebonai ma mate pu Karbi Anglong pen lo? Labangso atovar ke nelitum aphan ke Karbi Anglong anatthu pen kali, lake Golaghat district anatthu pensi labangso atovar nangkipi. Sitame labangso atovar abang ke jeneba nelitum jo non Karbi Anglong border, Golaghat district pen Karbi Anglong district border alongsi dolo. Sitame Karbi Anglong asor atum je nangchelangle, sitame pu Golaghat district asor atum pensi nangchelangsi lapu bridge sitame non asap hemuchot a-bridge sitame non alanglitumsi nangselam pibomlo ke. Kedamtang nanglitum aphan Karbi Anglong pen ladak kopine kerap hemso pen chenglok, pine dolong pen chenglok, pine tovar pen chenglok, nangliphan kopine avarsai do ma? Non kedamtang an abang ke thang ason ta avelang Karbi Anglong atum abang ke. Hem rit ave. Hem rit ave, hemso pusitame ave, apply ke apply dunbomlo sitame nang, non ta nanglele thekthelang jo. Ante la non la Golaghat district pen non la tovar salambom pu aputhak labang ke mane Golaghat pensi mane kesalam. Kalanglo lake Golaghat district apensi nangselamlo labangso a-bridge abang ke. Karbi Anglong pen kali. Kali. Ante non nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council mate nelitum Duarbagori sir education EM aphan lapen Doctor Numal Momin aphan nanglitum kopilo non nanglitum kipu damji abang ke? Non nelitum kipu damji pu abang ke alam abang ke lapu henlo je alanglitum. Neli, alanglitum jongsi akhei jongsi chinghon duk pulo tangte alanglitum je border, nelitum ke jo border si dobom lapot. Sitame alanglitum vangra nangchelang tha nelitum aphan. Mane lasi nanglitum non kachoningrilo dei? Oh, kachoningrilo nelitum abang ke. To nangli men chethan ma? Neli men ke Rustom Rongphar, neli dak Sathe Rongphar amekar lo. To, chorolo.